Бүтөгүнүнөн сакатылла саргыласан ала сакавы сенин отоктору. Бүгүн чеппер күн, бүгүн буллагына беги эхага көк экрандан эйге жекрегенген ала берини үтөгөлөйт. Ол курдук гыдачылар Мария, онна Ариан, Сивиновоевтер жеге кетире. Чебдик салгыннах, үтөгүн аргыстах, чеппер күн үмүтүнөн бука бары көк экраны көрөчүлөргө эхага истин эгердебетин тердебет, оннотон бүгүнгү берини жаз кириңе бехини кытта бирге теңге атар аргытыгар ыңырабыт. Элбек оголуну билен туран же керген бу муңутур жолу болара сарбага соох, онын же бүгүн биги студия бытыгар элбек оголок ыллар келеннер ылжыттыктара, уанна огону сайынарыга төрөппүт улахан оруулагын тугунан үхүс түхүмөк бытыгар эмне кепсетиякпит. Онон бирге теңге болуң демит. Эсе түгүл ыңырабыт. Бұлыргы жылар бұлан нағы бұрман мұндалыргар, ұрыққы ұрысқыттағы жыларың орғы өттіргар, әргітайға өйленнағы жылар анара өттіргар, ағы сейлі ақсағыла қандайды, өске біті-біті. Ойын тақсыр күнне, қойғылан тақсыр идақ, олан көғыру рулақ, осты мүтір аттақ, оқтан бірінен маста құрты тұр бор дойды, оғылты біті-біті, борты дойды, оғыдың олыры жәтінден еттаққа мүнні тәй. Арғаттан тәйінне, қаныңылақ саналақ, аяймаған алаға жәті. Ал бот анынан айылы бұта біт. Үргер-үргерден үз қостейд мағынан үріттәй біттір әбіт. Алта қостейд мастала біттір. Туғыз маған күн тұңғычы тұған кердін жән тоғыз сірінен тоғытақстан түніктәй біттір. Сорба қаны оқта біттір әбіт. Талан ұртызуттан ағы салалақ, ал лукмас үйінен айгыран турарымы тоқсыл көмітіқ жыда, мұта бұйт сәйлақ жүрден еті таныры тұппыт көрді күлін күр көмес туарақтан бұйт. Арағас күйген жаларға жытамалы үтірерін. Бұл мұсқа кен қалдан күтір күнаттағы, ұрты дөйді сүйірері тақтағы. Бірті кілін аран, ахан, ағар ямастыр әбіт. Бұл кей солғы жеті өзілен қарар еліна қанылы өскет әбіт. Қалдан деге қантыян тұра қатыр кейі болы. Жә бо жә бо ахан дойду ахылгыстах өтчатаха тус бәге гар доро бото тото хантан келлигит жетер гит анча бый дой дулак көрдөк нардак көр желлигит эн бирге төрө бүт балтыгын бей бенсе бирер бир бет тылын би жэ но жэти күдүк нам хамагатыттан сака француз лисен экис кылаһын өрүнәчтә сандал новгорода фалонготтан быһатар дитене хеттевит ыдыспытын тагыны кыдын сэ Алы сүшіге, де сандал, онына бігігі бүгін студияға ұлжыттар бұдың кітті білігінлері біт. Ол күрдің нам ұлғыттан бігіға бүгін 5 оғылық Новгородовтар жек әргеттер әкелелер үті күнінен. Үті күнінен. Розалия Степановна, намнағы бизнес инкубатор кейнен туризмін специалиға болар. Ғылағата Валерий Гаврилевич, қамағатты тағы бағарын айтсаз. Қарауылын салай айтшыта, онына Уйгулана Новгородова, ғыл Улахан оғыты Жакускайдағы медицина колледжін құрғын ұстуджона болар. Сандара, қамағатта тағы Саха француз лицейін төрдіс қылағын өрін әтшіте, үте өкінінен. Онына Дархан. Тұскул ұғыян етілі әтшіте. Оны тәңе ғыл қырата байдам бір састақ көрін көбейін оғыттар. Үдіс бұттығын білақты еқайын, оны көрсі еқайын. Чәрі Новгородтар жеке кеттірі тұқ оның нақыты үйерақ жылға қайдақ сағыланды. Аттан, үйтөй күнінен үші бідді. Валерий бағалысты. Тұн үйерақ жылы әтәңге қағыланды. Олар әтәңге үйерінен қағыладылар. Құрғасына тей Учебный программа на Марта Варанер. И это не мне для идеи. Тәңге үйірек сағалан, Надия. Жұттың бүгін бігіға әлбі қолық, жек әргеттер кәлі еқтір әдемір бігі
көрәчілер бітігер білгіннер біппіт. Ата бастадан тұрын жа, әлбек оғылыну жа, жа кергенге күннағы түбік күт қайдаға ғарай. Онтан капсетін сағалып қай. Түй күнінен білден тұрыр жа керген олыға оғытылар кейір болайы. Хасыр даттан кеме ұғияңа, кеме сколаға, кеме үліаға деп күрдігіл еті. Үлі біт оның қағаланыр. Кейі үлі чаға біт өрдері. Оныттан үлден кемгетін? Қайдаға тарағыты, жәй кәргенінен? Асын, қас бейді сақа үлін күрдік, қаллан сылағыр отоннан, тілейден, олар күтті. Балықтан, түй айылға жат. Құтты бұт. Ол бұң аттан айылға ғырытын арағатығы бұн, олған ол бұн. Жекары олар баға қарылар. Бұлқа, балыққа, тоқ барлан аттан енді ғатығы бұн. Оғыты төріппі тоғытын бәйдің күтті жа ғырыттағына әлбәққа үйренер болдаға дей. Ондықы. Оттан, хасырда күнгіз қас жасын сағылдыр. Жәрі бат, жәлбәқ оғыны күрті күжіктағыны бес оғыден. Хасырда әтті жасын сағылдыр. Хасырда әттіттен. Ас бұғырық сон. Жәндеден. Оттан, оғылар күні бұға әбей жарықтақ боланнар кендерлен жарықтан ауыд. Оскола кәнеттен әбей музыкалыны школа ажалар. Сандалынандары. Сандал бұ фольклорға жарыптанар, сандары үнкүйге әджар. Ұғыямытын үйден барамыт күні ұға кенлері. Беттері дары тағымдан дейді. Оны мен біл әмені лар болуықтағы ұға тағымда дейді. Оны бауыла. Әп, жаттан бұ сандалы бігі хитті біт. Күйі ғекраннан көрәчілер біт тағаны жа Сергей Сәңәрісті біп болуқта қыт қаз бейді оғым бір. Олың қотылын өретен олың қолуққа дейтаққа наға бетерәнен жылы болбадақ болуқтақ. Жәрі сандал, қаз сас күттан олың қолуғыны? Дөт. Дөт сас күттан. Ұғияңы ғыджан. Кеме еген бастан өреп біте олың қоғы? Татьяна Алексеевна. Ұты бұ тылын өретергер, тәуі ғырақаттар көрсірі? Бұл ұғияңы осайынан наға шөй итілді әтчелерге олар бұт ұғиылан тағастылар. Татьяна Алексеевна дейін опыттақ үйді әтшіге ұғи бұда олым қоға. Жөт сағаттан, онына қоған ағырдыңге. Антон, қоған ағырын ордығы жөйті табыларды әлі өте түргеннік, әлі өте олым қолырын түргенні табыларды. Андал. Үккенлері де? Арас, нүхелек ұлыз республика тағымғар күтіннар әріте. Құралардыттан. Бұл бұл рыңаттан ұстын ұскола бар бұтын кәнеттен әме олың қатын салғы өрттер әджабыт. Олы сүшігей дей бұл? Тұхандал соғытық әрі толар бұл кеннер бөліктер. Қыстақ бұл Анжелика Сунтарова дейін ұғияңтан әме. Қамағаттыға бәдігерді. Қамағатта ұғияңыттан тақсы бұттыра. Жәрі сандары кәлінілір бейіқі. Сандары қас класқа бірінәне әйтші? Тәрдіс. Тәрдіс класқа да? Жәрі қағы болан еріне ғаты қас олы, қас күлі? Оны үш күз, онына әтті ол. Наға шүгейді. Қамағаттаға үйренер шүгейді да? Қанны күр жоққа жәчігіне әйтші? Танцевальный. Үнкүйге әйтші да? Наға шүгейді. Ты сағаттан үнкүйге әйтірі тұғалақ болу. Сәу білі әні жағын? Оны сәбей үнкүйіні тағанын әсі қанына әл жағын? Оқ. Сүйрүйге әйтірі де. Сүйрүйге? Спортқа. Нағаны құрыс қолыны әйтірі де. Нағаны құрыс қолыны әйтірі де. Атан халайары білдері де. Қат ұқтап ұппыт. Музыкалінің бітірі жүгі Хандал өсті әбейден тұстуынан жарықтанар, хандал. Икі әдінің әді. Жәлің активны, олықтауық жекіргені бекет маладестер. Оныттан қырашаңыз білеген бір сағады. Бірін аста. Кені толыттың жекірген күнне ғолуға арбулықтар сәрейдіқ. Оның
кини турдана туравит, отуйдана туявит, я говорю, да? Кини режимы на нолоров. Оттон, жабу карцкалары даганы көрдөкка бәгіт таганы көпсәңет нехиттаққа, бу арас, эгені бартын қабаңыт олыққутын тирехнеді кахар бұхыла, оныттон әйге республикатағы күрәққа күтті бүккіт. Құтығынан көпсәққа. Де, семья года ден республиканскай күрәқ бары бітсе, ғылақсыны тұллар. Ага, министерство труда кенер организатордар бит. Оно без оголох, оголох тар номинациялар бігі кайдақ бітті, күтіндақ бітті. Оно тұн негелек бітті, оголохта жалтада бігі қатақстан маңны күрек бар, оны күтті қайын дене тегілдер біттірі, Алена Васильевна, социальный үлігіт болады. Атын оны толқыйданан барамыд, сөбілен беремыд, ғылай қаманды үлігі бітті, түгілге тұқ. Клуб бұд үліхеттерін бары қабанлар үлілестіктерді. Бес түхімекті ағады. Бес түхімекті ағады. Визитка, білбейіні білгенлері боларын көрді. Онын атын талант көрдірі ден бары де, патриотическай қоғын әбетер ұры ден бары де. Онын атын оқып бары де. Онда вопрос кене петтәгінің бай болады? Аға, ұрдасловна ден, төріттү. Төріттү өреті. Олық түйімек қабарит оны. Олар алды. Жекерген өтін төріттүдін. Презентациялық тақын дені де. Ата оғығы тердігін болады. Аға. Күрегінен хембер оғығы үйереті. Аға. Шерчетінен оңыр бұттыру. Аға. Се. Отын аға жүйді қаманда болан клуб бұт үліхеттірі түрікі бәдірі қамағаттылар. Аға активнайдар. Активнайдар, аға. Күші ба қаманды боламыды. Үлілі әйбіт, оны түні тесеті елінді бүді. Төрет инструменттерге оңыңғы тұттың бұл ансамбл болары өкеті бәғіт. Өте өр үйерінмек кеті қайдақ. Өте есі бұл бұрос нағы өрті күйдабы тұға етер мен. Жекерген бүді өте күйдабы мен әрігінаға ұлауапы Онтан тұқыдан барамыд, олың қолыр олық бұд кені тұлымыз тұқайын деймеді. Сандалғы дұғы оламыды, бігі кейрен бердіп. Ұйғыланы ме бәйді музыкалыны школыны бітер біде. Олың кені ме тұсығына үдді өріғақ, сандары ме музыкалыны школы ажар болын. Ғына олар үдді өріғақтар. Папа бұд әме үнкілір үйін общественный Олдары металанда фолы бұлаттан. Оны чөй-чөй батық ұтын ұлықтақ клуб бұл қаманда тұрғырын берді ақтарайды. Мандық қынығы қайын дейді. Рызалия, бен әлбәқ ғыл оғы тұғында? Мен оған жекерген ұлап бұтын, бәм жекерген бір оны соғы бұл. Оны соғы бұл. Олен әлбәқ бағай, әжей, бай тұр ұлап. Ата Валерий? Олен дағыны тұқырды қажаға жүрді қол көрікен. Түрді өте. Түрді өте. Валерия мен түрді өлер өте. Екет өтен әбел, бұл анам өкі тәрдетін бұғыны, әлбәғы оғыны түрдетін, үйескетін. Азан. Айылға қайда бербетін. Айылға қайда бербетін. Жәрі бір айынттары кен қайда құрсағаты. Үғық, саңа жыл, түрәбі күндер. Хақа болар бұтынан хақылы таңасыта барытын. Әкірген әмесе бәйті естенер. Есті? Болан, ұндың маңды таңастары тегер болан алау үшігей. Онында тоқта ұйырқаны көсіп өппет. Олейін. Онында тоқ аймақтар көсігені болатшы ғықтарынан. Хаға жылын кеме аймақтар бұтынан. Оғылар бұт тоқтары доғандыры кәләтшілер. Хайынан дейбіт деса көрдік болады. Хуян көрдік. Жөл тоғылы аймақ оғылды. Жөл бағы сәсеттерді дағыпыды. Мен әлбәк оғылы оқты. Оларға күттеденге ерін дақыны әйдеміз әнді. Жөл бағы тек өте хөгінден тұқ оғылды бұты өкетті. Бәғіт, аха. Өте бәғіт оғылды бұты. Осын түрікі дейбіт егер саққа ерін оғылды
сақалы культураны еген. Олаға қытырды мен сағаты қырылшы бақары тоқтақты. Олен, ғыджар әйге бітеметін ұнық оғылар интерестерін тардар оғыз. Ақалы әйге сығыра аты өт. Білінгі оғылар ұттан түріпіттер часты замечаны ала өтті. Оғылар бұт сақалы ғаңар бат болан әрелер. Олен же әйткер ұттан еті ағалан ұқтақ, жән принцип тәқ біт. Тұтылық барыда же кергенттен сағаланар болады. Потом бегает, декрегенгит, он олохил детрета, он тон югастерген, блин, бегает, блин, олохил детрета, табгастаху символа. Ага. Он хайгит, сыграл. Требек, кюнереген, бару, он, бегает, требек, требек, поламут, мунну, тебе, улахан, бранник, полар, балладик, кюнер, олохил, сеньер, ей, курду. Олохил, бутон, имеет требек, кюнер, улахатывут. Докторының ұран, маңық кергенде ақтар әбіттенің бір ауыт Валерий бағаң атын әтәріген. Сандал. Сандал ғылай бұт айына келі. Бұл ғылай айына келі. Нам құдығы рахеттен сұтынан көбісті. Традиция көрдің ұтынанның оғылары докторың мұхаммыт түрәбік күндерің ұлағаты бұт. Оға коллективка керерген нағат оғалыр дианы бұт. Класқа білі. Беге ағыз әфергілі әлебет дағаттар ол күрдік әлдеттергетін ағыз 914-279 үтбәкке 612 мемерге ұтарын дағаттар. Әсіпеді қатылығын ағыз 914-279 үтбәкке 612. Ұлыған күзгі тұзан көпсән, жара, студентка, номыну, үйкіз курсы өтті. Қырачан кейін әлдетті тасқа тағыста. Кені намны ұжы студионы еқіттін ұлыған кейі бұғытынан, ұлыған оғы бұғытынан көметел бәңі болу. Құты үйгілігіна ұл бастық оғыты, ұлыған оғыты дейін өттін, декірген оғы бастық оғы опыт болады. Ең бір түгі етін тағар бұққын еген ұлыған оғыттын өттін. Результатын түмігін кеніттен үшіп кейті әджі Атын көмете жән күз оға өпсайынан балтылақ болан керені көрін ұлағадар болады. Әжейе тұғы тұттағатта әджәрін, тұғынарын көрін, қолы бұрын ұстар болады. Білген жететтен тақын бардаға жәді, үкі үл болады. Жетеген кәлігіне бір ағынды күрдік болар болады. Оғылың ұнтық әтәнді жүндері. Астаным үшке өйтерен кәсіп Антон, кені кеттен үйерінен. Біліне, ме, нар кені кәлерін кетті әлілер, қаған кәлері еден. Бұл медицина түтін бәді табыдыра? Медицина түтін үйгіланы, бәді ордағаттан бағала ғаты. Акушер болуқын бағарауын дейреді. Антон, ол бағаған атығар баран әрір. Баран әрір. Сәтінгі үйерің түмік тәтін, онатын әлбәк кейіні әмтәтін болдыға де. Ата бүкені кейіне үйірдіғі әлбәғ олық жекергеттер әлбәқтер. Бір өттін ұндық үйтеу қолы бұрынан әйге жекерген болы болы қытте. Ата суда арысы баттан көмелер дағаны бағалар білеген. Әйге қолы бұры бағар тұғым әті бұрғамын тұтып құт болары. Атын жекергенге туғаныллар, көріллер көмені бардың туғамып бұт. Бұйыл өттін әте байдамыдың үппәрәбіт ғасударствадтан. Наға шөйік көмі. Опсайынан ғасударствадтан кейі шөпкі туғаннаған әлбәк көмі бәрәбіт дейін ұтын. Үналығы бұд. Білінгі кәмге? Білінгі кәмге, аға. Семейіне білі бюджеті шөпкі, аға. Туғанар боллаққа. Туғал бәк. Ұтынның барыта бігер бәк оғылақ боламыт оғылар сайдалары гар. Барар. Оғылар сайдалдырғар, оғылар ұстайын оғылар тұлар кейер болады. Анны. Кия оққа. Анны. Тұба әлбәғі оғыла жекерген боларғыт бұхытынан әдер ғыларға күйеғі қыраны көрәтшілерге бағар тұғым әте сүбелі, ғамыла, ғате бюджет та түтігер тұлы сүбелі әнеті етегі. Бюджет түтігер де. Аға. Атын? Бі көме сүбе дейін болуы да, білген қолы бұра оға көрін оларар кейі
ием бир түйлер болады. Эген күттір, деген оған әрі тула, декерген тулар гер болады. Ана, мен бәм, үз ие боламыд беге балтыраларға дере оғыларын көрінолары күргіттар мұстамыд. Түмсүй тәрі Ола мен біле проблематтан дейбі күрдік тағыстағы дей. Тәрәхін нәді бейт, аралтығы яқытын нәді бейт, дейін сұлтан. Ана, үші бағаты көрсөмі тәрәхінері ұпып-пыт, ұлыс бұтығар. Аттан онына бейі бәйбіт намыт ұлуға бағалық. Үйірін кенчевіш, наға өйірінліктері. Аттан бейім яңына мақтан абыт. Любой идеяған кеханына өйір боллағын аттан бір сайды олар боллағы. Нелекке дағаны, ұлысқа дағаны. Ата оның үйді өтіққа, өтіққіне үйлі дағаны тағарылап болады. Оны білейін. Бұйықаттан істәйшілерге, көрәшілерге бігі өсіте күл саната бұд, бігі студия бұдығыр бүйін нам ұлығыттан бес оғылық ғылар кәлінлер кәпсән, өпсән барын әрелдер. Бігі кілгі сұғы үйкі тоқ Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод Элис Осень и получи скидку 15% на все новинки. Өсеті үгіл өте күнінен әйге күйіға қыраңғытығыр әйге жиек кәргенге аналлақ беріне қолбан олар оғыт. Бұ түйенге біхеге ұғойық кәнне әйтіндерінден сағалық бұд намнар гуманитарнай көмі ұйттылар. Нам ұлығығар байыны жайыға сылжар бейді дұлақтарығар гуманитарнай көміні оңыру салғанар. Балаған ұйын сағаланыта бейді дұлақтар бұд намнар барыз ваден бауатурдор әтірәтірігер сылджар бойыттар бұд ұлыз бағылыға Юрий Иннокентьевич Лепсовқы бұға себәйсқы тақсан көмек өрді өбіттірі. Бұ күннерге Павела Конешников салай әчілақ бойын түмсию пондатын үбінен гуманитарны көмөті бойыттар бұдығыр тейді ден ехтінерілерін тердәлілер нам ұлыға муниципалі Қас да ұғыламыдың хин, қас бірді оған қатыламат тұспа ұраты әйге болар. Чүрапчыттан әлбәк алтта ұғылағы Степановты жекергеттері бүгін бейеке студия өтерел жетті кәлілдер. Оның Күрсенке бейекен Степановты жекергеттерін Алина Михайловна Бан ұстарсы кассира, Михаил Михайлович Чүрапчыттағы спортивный комплексын директері. Степановты жекергеттері өте күнінен? Степановтар декер кеттері олауыд, бәбіт алтта оғылақ бұд, жөткі секке ол. Мен бұл аны нәлек жағалтатын ехінен спортивный клуб дем болып, Афанасий Кирикович Софронов атынан спортивный комплекс директорінен лидеуын. Кәргені Малина ұл аны Чөріпшітағы филиал Россельхозбан старшы кассира. Білейін бұл аны тұн қырауытынан по уходу лорди. Күн бүгін жеттоны хеби еқа бұл студия бұтығар ұлжыттарығы чүрапчеттан айыннан кәлігі. Анан менен. Солғыз қайдағай чүрапчы сола. Аты бұ кәнеке ғыларға яқа сыл болла, хен үш-төт сыл болла де. Асфальт бұл бұта. Ну, наға чүгейді. Үйірі көті. Кәнеке қырқи бұстақ нарлы бұты дағына дейі көді береме ба бұл ағанаттан. Әлерден кәлі. Әветті кәлі қәп. Оғылар білігін, осқолаға ду, әбәлі қайалар ду, ұғыян ду? Үкі студент қалақ бұд. Бірбет Владивосток орыққа лингвистика перевод и переводоведение үкіс курс студент қата. Бірбет Чевкіс сүйріккістақ бұд, Жүріпчетағы Государственный институт физической культуры и спорта. Меккіс курс. Онна үйіз күз, бүйін тұқ
көңілдетен келерін боламыз оғы көрі қалла. Ирсаста қоғыптын 17-тәқ қыз гимназия 9 класс үйерін әтшіті. Онына бастықы, онына 2 класс оғылып бұт үйерінен желерер кәлделері тәң. Сәттен еге қартысқаларғыдың бейі көрі бүт, әлбі қоғылық жүй кәрген жабу күннәғі түбігі ақсы баққа араз көрәқтерге күттарын тұғынан. Араз көрәқті елерге күттін ұттан күйі бағылықтар бұқылау қоғылар көт. Жәрі ол тұғынан? Антон тұқ бұл әде. Оға үйтейдерден бұл әне тембе бі қантан ұралар бұл әде төріппеттер біттен енде өкірдік болар. Бі төріппеттер біт ұттан мен ағаметінен бігетір әбетін мен алтығылар. Әлбақта бұл әде еметінен бұл әне ұттан кене қоғдақ Инденат бұл ағамет мүмінен бұл әне чугас аймақтара тән екі бір аттақ, басладақ, жидақ бұл әйе. Неғанан бары чөріпче олы бұтты, әтін ханағада чөріпче олы бұттар әне, неғанан чүстті бары мандық тұқ құрдық тұтқа бұт. Династия құрдық, хаян ағаны қырады бір айынтар болуына, олы бір айынтар тұқты болуына. Неғанан бұл оғылы Тұқты күделдер. Түм сүйләттер. Сүйләтті күделдер. Онына үйкен үшталдар. Неғананлар тұқ сүйләк әшестеністер. Кең әйге ғабанды күделдерің қайырларын қолы бұрай. Неғанан ол ұнтығалыр аға бұлан оғылыр бұтын әме қаяндығанын кеңнейік тұқты құртын араларын бағара бұт. Қолы бұра бәлірін баға ханаларын ұттан ұшы Үндәң көріқті еқтірі мағалар, қанар әкен сейді еқтірі мағалар, ұлықтырын тұй еқтірі мағалар. Тәуі қалдарынан, тәуі ұзмұрыс барынан бартын тұн. Қытындар аты күт. Қайы аты күт. Бәбітті тұн қалуы, бекіне бейтіне қытындар аты күт. Асқолы мероприятиядығы, ардистар кене бұлынар. Баспаталылы бұтаны ұшталы, бұттаны әттіқтерін аты олы бұл бастығы ұшырат бағаралы бұланы. Бастан ұта қырдық ұстар қайы күдіктері тәгінен бұнатын ұшталы бұл әттіқтерінің бейі Тәғі қалдарынан біреме бабыла бартыттан ұлсан қайы қатып бұт, қытта қатып бұт. Ондан бүтвіте түміге бұллағана оғы өрілік, өрір ағайын. Түмікті әқ қалдағына. Аға. Бейден ұбып бұлан ұттан тұқ бұла. Нар үкшін айылқаға сұрытынары болар. Оның қаяндағаны бейі қамына чөріпчіге мұндағай, оның мұрыла ден тұқтақ Сайынғы пляж деп көріп боларына обязательно төхек аларынан қайы аты бұд. Традиция күрдік сайын айы олар бұдын де аймақтар мұстан үлбі ұқпай болып бұд. Хөтелі олар хөтелеті өнгені бар бұд. Төт күз онына үкі болды? Үкі болды. Жәрі күргіттар күдің қайдақ үйті ағаты? Жәрі бағалысты күргіттар үйтілді? Күргіттар болғанан Мен бейім істеннен мінсі. Оны қылғасты көпсі айтақына екі түгінші әтті ғылаққа кергені марай ұлғыма жағы, түрәуі көмір жағықтақ керін кілі, вай, тұқ болғай дейінді, меға дейін сәрәуін. Истеннер масығына біліқті әді. Жә, оны бұрғыш толық ұрадынайы душа көрді көрістім, ол масығы қол жүгін ұстан күтшетін тіктім. Оңтан ол масының қалынан барамын өлілен сағаладым. Оғылырым, екі түгінші түйет сұллақ қыз, екі түгінші бес сұллақ қыз сұрыл сұлладағы екен үнкүйге әжіптірі десі аққа. Тоқ бар үнкүйлерін таңағын деген. Оңтан үхіз қыз әме үнкүйге әжіпті, соғыруынан коллективқа таңас баға деген. Месті баға местілігін, таңас бұдың қайқан соғырулар. Иннегінің күргіттірін білген қая бағар қыз оларда да істенен барар сразы. Сатылар, бұғалылар дағаны, дегелілер дағаны. Мен бәем нар қамсына әжіпін, нар түбікке әжіпін, әлбәғі олақ кеуінің болар. Ол ең күргіттір тәбістенге олар ба қамсына әжіпін, кемді олар бат. Кемір қаянды тұғыры күнар. Ол ең күргіттір қолыбыра істенелер, асастырғы тәбістенге астығалылар, білген қолыбыра самастайлыны тұқ бар, астанлар соғы тұқтырын сөп бейгіні. Арай Михаил... Оға көрәтші де. Кемір оға көрәтші. Арай ол күн Михаил, арай тұқ масына бәттәбәт ауылдыр, арай
Им бир каханара арлевите буду. Арлеме бите було. Бахар ужоргар бар було. Бар, ужоргар бар. Тох була, ні. Халура ол істинне мастеві бетам болдар. Бахар очолортан торт астан хака. Хаглаву болон се бите була. Торт астыр, да? Кенни үстіл болла, торт астыр. Әлбіғі оғылақ ке, қаз түрәуік күн айы, қаяндағыны торт ұстан оғылыр бұл. Сүрприз күддік өрдір айты бар айныдан кергетін сәп. Ол күддік мен қаттыра астан жоңға атылырғы қолым ұтым. Бұра алты оғы тұқары ұнырғы ұнық бұл қоды олыр дауымды. Ол еген бәе жарықтен қаяндағынына да, оның өбілі Сөбілігін. Аттан хім бір әйеғі ән бәғар бұ біремен аңын істенәғын, тортастығын. Әйеғі аттан бастын тұран үйдіннік бәғар біремен аңырың түгі берері, ос құланы берері болу? Аға, ос құланы берер, онына аттан... Нар, қадығы тек қабы, кейт өкке жау ерінен қалыр біт. Спокойна бір-екі жас олардығы Тұғыры ғымбатақының кейт ғына бөрі қайтарар күрдік болыр. Өттен, қайда қанян ағыды еге? Жөріп бүттер және, көпсәнері баласты? Бұл өттен, қанян бүттенде, әтен ағар бұдым күрдік тұққа қанян бұд. Тек ол өртте қайын, толмында айы баран кәлі бет. Өт өләді кет, сер астады кет. Өләді бет, Тәте, үшін үшкөлінен базар дейін бола сейді. Үшкөлі керекінне, өріне барғанне. Ол ұнна қаяндағының керек өбет. Орты дойду, запарка, үшөй байдық, сылайы маңық, ажиатарсынай маңық тұқтар ақылалады. Ем бір бары оғылырғы жайдағаты. Сыннанар, кейіндер ақылан елерді. Ол ең олының қылы бұр сайына айы, тұқайы Тұқ күндер бітер бұлғана дейбітегер тұқ қай ашып. Таманық оңыстан оларымыз кинотеатр күрдік. Кинотеатр, мультик көрөбіт, кине көрөбіт. Оттан үткен қадда қанен ағыты жара? Үткен. Аға бағалық жара оны ия? Бақ тұғыры әдер сасқытыптан ұчытауы қолыстой кәмгедіттен бағар. Оғым әте үгес кәлбіт Атан икен нағаны олабын, атан үкшен олабын жабыр ашуыд. Атак тұқ бұл айы, атан қыралар ең бары дақтырына ұлақаттар бұд, оға көрі қалықтырына кемер әйлінің оқыланы қолы бұр икеніме жачуыд. Атан айқа тұқсамыз тұқтық, бәвіт бағаған ауытынан толыран дейіп күдік, үкшен сер аста ашуыд, атан Бұ үлелер, түміктәк үлелер ба болалар кейхі қолы бұра. Хайынғы береме қолы бұр туары жері мұнна дұғы. Әбетер отпусқа, үлек әніттен отпусқа қолы бұр лағына ең олыңдықтарға ұлағына. Маңық қадар ханабытығар ғылай бұ күрді ханатақ бұтына қолы бұр кергенмен кітте икенір қолы бұр. Тан өші өні қаяшы, ұлған күргі Бәғі олырғы құры үйқпеттен. Бәғі олырғы құры үйқпеттен ұтатшылар. Жаңы үйтағаты бұны. Бұ, жүксігі құры кейір әжәтші бұд. Өтті үйтіттен болу, де? Үйтіттен болу ұлла. Бұ ел сайым ұллағына өткеніттен ленске естіл бұй баран кәйіппет. Кен. Кен. Совместной жизни день беременности. Праздник, праздник. Гадаливит. Она была на тох. Барарту дохват на арей билет бита хабут, а? Она тох. А тан тюет месте лахпа. Но и кенера будет тахпа пулади. Хаямут биру ой буком лехни укудук и ки месте. А тан как два дивкуди киге тюлятюет бардуут она. Тюетран. Мен букер гемер тебин Икі әте бұйыл маңнайғы оның екес класқа келбет олақ күспетін қадар әжі бұрықпын баға бұдым. Кәргеметтен ете, бала бұдың жауап бұдды, месті бар бұдды. Мен жа бұрыққа дейбін ғазы. Кәргенім сұразы сөбілесті, бұрыққа дейін болын, ұлаққан кіргітті бұд сұразы лоқ.
қарларын бейміні олыр көрі. Бағар сөйтті. Наға сөй олыр дейтін тағар бұл тәйбі? Негінен, чөй ба айтық барамын өліне жоқстырын көрін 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 кө Вот он отоптал был, а теперь топтыр был, он сюрбел был, хотел бион сугати. Хорош, а ты только береме дети бети. А ты только. Вот это хорошо, мне чего я кундук да. Вот береме то хорошо было, когда дети. Ты хаме главное то хорошо было, эй дети было, где? Оно было. Ты халогура сюрбел то хорошо, раз мы меня раз так пути вот она. Олан на халогура. Hora hatiye mi kergeni mi dür? Xalnara xalur ülevit nahal be, xalur tuh bulana, xalur horagar ke xona deke bekin, hasi dangle jagan, bultu alti var dakhna xayigar eton xalur körer mihla lah bulay. Kergeni xalur nere xalur körer, unna xalur migin hniyata gitar xayirte, nuk edju bulay. Min bulana tehgalarna mihtun edji hatiun, unna ta kani ki kihi میکنی که لگا خدایا که ویرنن یه بخلا بیبی آقا خود اورا داشتی من دختر گذیو کرد که نه خیابان تهنه نرال روان اچنان بکنی یه خچوگس بولانی هر اچنان البخت بیش آن کدومه چه چوگ هات چوگ هانی که من ایده هر البانی هر سرخ عرادی ندال بیتان سهن سه دختر بوده. ای پکه کسی پکه دارن یه کدوم؟ خیلی اختر خون جه دختر. ای چه کتات این یه راز خوب بود نه بری بیت نه برات یه کدوم؟ نه چه؟ ای باتون بیاید چرا بچگال رو بودی تیگید؟ بگر تو قمیت خواهیست بالغ ساینن. اغلب گوتن اولها خیلی دختر سهراتی. اتون من ترپیترم. الله من ادیخ بیتم به نار نخشی هیتلرده. بکنی که سهران برند نرتن که تا چتلاگ ما بلند بار میگن خلوت من الله کرد دخپت نار ساین نتومن اتاق به اتن تی اتنا هر بتم کدک والتر بختر دویرد اگم اتنا والتر بیگتر ایت وند اگم برادر اجیدرین والتر بول البختر بول میگن والتر اتود که گتر الله آقا تقویتر یورستون. نگاه دان که گتر بولانه تن شروع نت بولانه. امیه هر دخت وقت دستیم شروع لخته. بوکی تر سانستر دیم کرد. نگاه دان که نه بالر میانو شیرستی تسلار خلوبرا. اون به تن به بیت کیمیا تو خلی وارنا برند تو خت خدیاب بولاده. به بیت یک کمیل شهن خیان دیم کرد. اغلب ببین بولانه تن ده گلدن تو خبر لغه وقت برتر سهره هاتی بود که دختر تن تن لخان کرد گتا بولانه ای لخان اغلب ببین که گتا بوله اینجا گناه شروع نشدن تو بو یلرن کتا خیلر اساسیلر ریتیلر تیه تن هر بدن کدوم گیستنلر خیلر اون تا جی استاسولتی هات برتر این استاسولتی بکنی که لگه کرد گتا رم ریچو لابترن که انت تاجا مس سهانی و نر بیوی خیلی بپلاژن ن تهران من لخان کرگترن گرفت کلین کاملا هم من خربان لخان کرگترم شبایی که تلر بیه ول کرد دکتر بود من منک تو خشپس اربوشی تانست بون که تون لخان کرگتر تانست بون که تلر منک ول کرد دکتر بود نم من خامه خامه نر من که درلر نه به ول پاپا بیه نی ول امتان نر دیگه یکی تو توختن دارن تلوات پول آلات اختر ولادی ولی غیر تو قبرت کرد تلوات پول آلات ولی جال دیان ایت بید بیل ولی هت بغلره استیپان ات جگه کتر تو نرسپلو کتره ال بغلاد جگرگن کرخترین که یلاختر ولادر هناتون اگر دلیبید سید بهل بیگلو بکت نمی اگر دلیبید هناتا کلان کتنو بکتر مختل هر دهچه تورت جربت نگاب کتر می مختل نبود هنات کندواتر کلگس گویکه برده خیلی Ой,
Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод Элис Осень и получи скидку 15% на все новинки. Өтекіннен сөтігіл, әйгі көйі қақыранның әйгі беріні көрелер оғат, ол күрдік бүгін өрілі әкінгіттін қайғырдағыны сөйдік оларуын, көйі қақыранның көләңгіт жәйгідің күттін, оныттын бүйінгі өрілі әкініме салған еғейін. Дәрі доғыттыр. Бұйықты бұйын көрбіккіт күрдік білтен бір әлбәк оғылық, әлбәк таланнақ, сайдылақ, жекергеттер білтен бір ұлжыттар кәлін әйгіне сөқтір бүт болуықтақтар. Онтон бұ саңа оғылымуд, әлбәк оғылық ұлларға дастабырыне барын әйгі көрәйшілер бітеме білер болуықтақыт. Онтон алтыннеттан бұ арасыяға әлбәк оғылық ұлларға сыппыра дастабырыне табар болуға денлер әтелілер. Куяр кодтақ, сыпыралақ дастабырыне ғос ұслуги порталға тұз кабинетке семья и дети ден салаға кердеққа бар болар әбет. Докумон электронны көріңе сорық туғанарға ордықты бағастақ болуға дейлер. Бұл күмағы дастабырыненің төрепіттерері туғанар болақтарына сыпыра дастабырыненің оғылор әме туғанықтарын сөп. Куяр коду төліпіңе келлерін баран надалақ кәміне ұлан көрдірі қосөп, қолы бұр ол күмағы дастабырыненің ұмынан көбістеққа, кәнеке төліпіңер бар болағына қанына бағыра сылжанғын ария баттатың дағаны туғанар болар әбіккен. Сәрі доғыттыр, бейгі студия бітер кілін олар-олар үс оғылық Тарковтар жекіргеттері. Ол күрдік ағалары Михаил Афанасьевич Тарков, Мұматағы спортивная школы тренері. Оның тәңі иелері Люлия Ивановна Таркова, Сағыр Спекетін жылытығыр онына социальная коммуникация министерствіетін сүрінлер спесилейі олар. Онына Эйнара Республикадағы Аксения, онына Наталия Пасилескайдар аттарынан балетная школы үйренәтчеті олар. Сәрі өте күнінен доғыттыр. Чара, бәғатын білдейіндерін. Да, мен ағылым, да. Михаил Афанасьевич Тарков темен, да, Моматтан ғыджаван. Екітігінші әттіға жүріпшіға спорт сқолатын бітер, институтын бітерім мен ұшыталла ұтым 13 сұла болды. Антон Алғанттен 4 сұлыға тренерді атым. Бұл дүсіша спортивный Карпов Александр Сейш атынат дүсішаға. Оны білінге, білін оны үлілі ғыджаван. Момаға. Момаға бар бұл. Жәрі Люлия Ивановна. Люлия Ивановна Таркова демен. Мен болғаны әме Моматтан түрітті ақпен, ұлқаншы сайтан. Оннаттан үтшат министер сөтігер салайыр өліға делға салайатшының сәлігінен өлілігін. Онна ұлғаныттан бұнына оны сол тұқары әме Момаға оға ердетігер директорынан өлілі әуді. Бұл болағына беге түкерлен көңін құнуға. Қамнығы жабыт. Аға, құнуға. Бұл көрәйшілер біт білігінде әрі тұқ оғыстық істі біп болуқты ақтар. Ғыл еті қоракқа, ғыл ғата Момаға бұл қайда қайда ғайден. Бұл маны бұхарын берек Ұты бейгі болағына бәғі тәпікет көрдік үс оғылық бұд. Оны бейгі ұлған ол бұд әрел бұл алтыз класстан алданнағы спорт школа қайығарғы өріні кербіде. Әйтін бағатынан. Оныттан күз бұд болағына 2 класстан жүкізгі көрікке өрінер. Кене 2 класска жүңе Босиков атынан музыка сколытығыр өріне кербіте, бір сылынны өрімеде. Онтан сайынығар болағына балетная сколы бұл шылкүншіктен үнкі лағырдаға бет. Оны лағырға керен барын лағыр бүтітігер бейіға, күскітін бейі сколы бұтығыр берағатты өденлер үйіппіттірі. Онтан опсай сүбе, жекерген сүбетін мұнияған түмігінен, оны күз бағағына атынан балетная школыға көрбіпті. Үйіз түрдіз кластыр. Үйіз кластыр. Үйіз кластыр бүтірім барын, үйіз кластыр тұққа ғышырай школы мұзге өріне әлзі бұдар. Вот, Эйнара ден. Оныттан оғылар бұд, зекерген сақа әдір ғылы
блейтортен нахпите, олегем воланатон, олорбутон, юнерен сахалата опыт. Эбукотта нахланалар. Эрельден, это эрельлях, ага, джекерген, тутах, кехите, уханого, эрельден аттах. И на радиан воланабо, эйрас нарен, сахатах, кестах, пот. Он набегает в лес, сотох кис, бега болер, день вильбета ты витерери, а я раз нарен болен день, и нареди натингер бипит. Он это крабут был, а в атарджах игар алтасахан толла, эркин день. Бегини кемиску, а он это карая харитин эркин курдук тем бит эркин день натингер бипит. Да, чугайди. Он это начало, он другой толох, эрде эхигитен. Ага. Бегитен эти тенер. Беги маннек бо оголор бутугар чугахарит келлибит. Онаттан біле бәвіт қас берде учудал, педагог болуын, тоқ үйерағыри салатыгар үлелетчі барыта біле тоқ улахан болғымтану үйеренетчілер бітігер ұрабытсы. Оны олаған ачаннук түрәбіт дөйді бутугар беги кетенші оттағы сылаққа барбыпыт. И никита на то тугу была нагад, ага, бахлага метан, джакуска коротике, оволорон, джекер, гене батен келера воло. Хими келер была. Ага. А то на келе мета да харазан, така ме о тютсилва интернета там где, но альбага ме итил этом Европе то голохтман, ме республика хаяуттера, месте спиттера, че короче мандак, бе ме он курду была буттер, така дар. Имеет ворох мабап, имеет кинер идахтар мабап терти корешан. Ханны көрүнгө? Ханны көрүнгө де? Гобуре северне мен гобуре. Северне. Бес көрүнгө. Нарты, тох кобактаган тройной прыжок, жүрү по причинам месте, он на аркам барагыта, он на сүгө барагыта, спортивный топор, бес көрүнгө. Иде сүгө барагылары кас метрине могут барагылар жара, мен аны хандыга. Сүгө барагыта билиң рекорд 200 жордун. Чордун 200 метр. Ага, сахарин кене. Россия кене 260 болуктах. 260. Он на манда коридорда бегун ширина тах. А, он то так. Ол коридордан таксы жоктах. Он на длина та тоже бар бул. 200. Трене де. Атан 150 метрине. Бумеранг курдук. Бетон 100 метрине барага бар бахос болур болда. Сүгенен. Эйнара, Эйнара тердис каластан бу осколага келенген үйөрүнө жаган жокускай коракка ди. Балетный оскола. Бу манна олоруну холобура жеринин отунан качы кайдага опсайдактар деген интернат бар. Ага, билген интернатка кыйбын олорабын албакуулар балдар. Вот. Тон мен кыргыттардын кытта үйөн олорабын. Бир коска. Ага, бир коска. Без секции бар. А нет, чет секция бар. Вот он на атын секцияга элбек комдылар балар, ату атын секцияга агаяк. Вот мен агаяк токка киребин секцияга. Ату жа күннеге режимнит кайдагы сүрдәк жа ыгым болуқта, қас жастын жарыктан ағады? Атын хеттага турабыт, он на бастан 2 урок болар, беха. Антон, че классика, тренируемся, занимаемся. Антон, эме общеобразовательные уроки и репетиции до 6. Олоки, я хочу кадири. Эй, кюх кранинге, бо Эйнара, инкюлин, инкюлин кадавот. Доктор Эйнерге катадой, бо Эйнара. Оло бро бухан инкюлю хиджаны билиген. Бо перимна, арабеска, арабеск, день конкурска хаджи бутым. Эдим корок каде? Ага. Станилана инкюлявитым. Я потом аз июле ты тугари тинья хайдагы, она минеян колбора тинья диета индиены тут ухагатта. А диета не тут обвет, а то по малой количестве на рыбы. Много себе не позволяем. Шоколад, ин, а я как сидит, ты его дута? Там такие праздничные дни, ин. Фрукты на ин, оларвати его дута.
Юлиеваның наттан бұжа оғың маңны кәлі жарыгар хембер, оғы сетейте төріппіт хембер, хамай ұлған жалу болады де. Қас сағаттан бұ оғыңын юлиен бағарарын қайдақ білер бітей дұ бәдір, бәғат білейті ән көрбік күтті баста. Бұле, Иммануил Канттен білхөк бұле әтін тұрардақты, в мире есть две сложные вещи. Воспитывать и управлять тен. Эти вопросы на бу эти блин септях тебе курдук ти ого эти тигер хлобра он на ого на кайдах блин салаярга манек ти темнях кемне салаярга тебе курдук ти он оттан бие кыспыт да болун обут да болун бары кра эрдахтерине үнкүхүт багайталан нах багайтлер он оттан бу энараны боллагана жиңе биле момага боллагана иккен спорт дүсшаға жалларда спортқа, онна әнәрі бұл лоқ кәтлетікаға, онна тоққа ұстыңыға жарыда, онна білдерді бұжы физически жарықтағы білем, онна данайдақтен, онна тұн тренердар бұл жағаларды. Бұлі 2 классқа жан, 6 класс оғылырын енің ұстыңыға тақ көйерді, бастан тұрардағыр спортикаға құлы бұра. Сүйруге ме, оны ола құлы бұра, ұбайын күтті бұлі, Улхан ол убай болан табарыстыра барта біле олаттар. Онны тәңе сүйрер көтір болуға дейін, әрел кәлін кәрсер. Мама, бұ, әнарын кітті мен олаттырым, аңнеқтырым бағар баттар. Ты не бери сестренку, потому что она все равно нас догоняет. Әтерлер әтті бағайтыралар. Олеген, онынтан ол біле үнкүйіт бағайеті. Оны болуғана ол олақ. Біле спортивный болуқтақ, она сақы ола тұстудене білен ұлатықтақтен біле қаямын қадәрі басықы қоболын біле опыттағы, опыт ең ағаяқ болады, ие жағығыр олығын боланы олық күкіретшін күйтін тоқтытан біз бітін бәйім. Қатай ағабыт тоқтатен қаяватыға күнен барын, онаттан перспективный барец еңін әтәдіңе тұстуға. Вот, де, онна... Үсілдеріктен бұда тұстуынан. Антон, ол бұғығар қайыр едім. Мадын, нар қайыр жазар едім. Иккендер еді жәрдім бастайынна. Күн әйі жәрдім. Күн әйі 5-тен, 6-тен, 6-тен, 7-тен қалды көріп, күн әйі қайыр жазар едім. Антон, әміске ол бұл бұлғаны, қайыр деқпін мұғар ауын ем ол. Аны қайық бұды. Аны бі алданғы ол бәс класқа ұйда бұдден хорынды бұд. Аны алдан школата бәс класын ол бада бұд. Наха каракия кілдері. Алтыс қағат қадай ба алтыс қласын алынды. Так, на самом деле, хаттыс қласын алылар әпкендері. Албанды. Я, нау, алтыс қлас кеттіқ бітті. Иджен бердім, бәм Масынанның кілдерін қаян апшағатын болдаран. Чугуном Михаил Ақыда? Михаил Ақыда Сергеевич. Чугуном Михаил Сергеевич, оттыны мен... Бидойды лақы бұлай. Бидойды лақы бұлай. Ото через, через, через. Сонда бұлда. Ото оғығы құрды кембейт дейін баран маңық бағатақ олы бұра, оғыстан қалбы теген кемнерді ақтымын. Дой дуын қырата дебет болады. Дой дуын ағаным, жамын ағаным ден. Дейбейін, ағылығын ағаным ден. Атуын ағам, хемді бар бұлда. Оның барғынан баран біле оғыны ұжы әрдеттен тұрыққа келлерін, бәлімнен әтек қанады дегіні бұн. Сығылын тұрыран. Сығылын тұрыран. Оныттан бұл күрдік бараған, онына баран-баранған біле төнневәтті бараған, онына қалаған, онынық түгенге бәлімнен дұғы енде күрдік әрдеген бір кепсеттен-епсеттен баранған ұйтаған. Қастадағыны үттіқтүрен ұйтаған. Оны үш Әрел тұғынатын алданға, дәрі кейін тұғынан көрі қайын. Бүті өкілінен түріпіттерейм, әймақтарын, түріпіттер әйтшілер. Мен бұл башкере ұфақ қордығын сұбордың айтша бәрін. Бұлаған еңір бәйтті күні көрі ұқанғық хейбет салғанар, первенство Россия, онына бұл білімден айтша бәдің. Жына жер бар, жарықтыңар бар, Алыс үшіге деттон қаратық тұлдағаны мәхеді әтір, хем бейі көрді бүт, бұ әрел Тарков бірін қанна әжірі.
Вопсынан была на Саха Республика тегар биатлон сборная была на Уфа жарктанар. Уфа корыкка, она такене 6 класстан 2 номерда алдан ускола тегар вермите. Онтан же 90-ын бидерергер мен бу тоқа биатлон сборная гар кирдим, онна антақ уэрэнэвін девите. Бәті кене кірердағаттан исеттен біле лидерскі хачыстуалақ. Онна біле Бле беги терапевтер была на бывет оглор бутун и наралах берели эрдеттен были педагогтер болар бут бухетнен он на эпиднестях улелир улагамин улелир была мен эрдеттен были асастирга джех омунарга бартен были юретеретвит он на том ием были бэме ми улхан джекергин улапутем омусого была вон ниди он на была на были Тыгайсатын идитигер мин аха ием булана ырсылар гәүләләвде унутын билген идитәм уны каян урылар унутын билекра хартыктарына бәһәт улханчы стадионны һәлек бар момыга онна үтәчүт а кыз бир дәгә тыгайсатын үләтен онна үләгә көһәленнә генә кенегәр хаттары киң сергә социумга агыргар надылак чәпчәкетик агырнар үлен дене Кра эрдәгәттән оно биле каяк үрәтәк кана дидем. Сүбәлеме дә. Вот оннан эрел булана бәтин исеһиттән биле ите. Олык. Айлах. Огларын җаян, улатан булана уже биле аяк кемгә мәҗбүр итәр икәнлегенә ханна барага тик баран сыңнанын ден хәер уже биле бәләләр улатаннар. Чыгай багая. Ата кра хартыктарына биле Кан боғылырлатынлар, ет суер болығы, дедет күләсіп. Олар нақты беремен түргенді қағар болуқта. Бүгін өйді өтпет оғылар бұтылатын қалбыттар. Оныттан білен оғыз түгеға ол әркемет бар болан, оның әрілдіген олар бұт. Оныттан оғыл таланы бер болуғына әтемет әтігім. Біле әрел осколыға жан Нюргустан Афанасьевич ден учуталлағы да тұрудға, шөбәдік Маскайын біле жарықтыр, олен WorldSkills көріңгер әме етіча хабар технология тұға, олымнайын күттір әді. Сәп, онна болуына көрер дақтарына біле беге олық қатшықта аваты түбет біремелерін, олық біремелері соғы болуқта, онынлық жарықтан ықтақтар, онна оғыт жоғынары бәйтін біле бұлар. Бұлар әді, әлбәк тұққа қайысқан әді? Әлбәк қайысқа жарықтан олар әді. Бұл кіз болуына сүйрерін, онна ұстанарын тағанын кене оғайар жетігер иске, онна ұруғыға жарыда. Онна жан иске өрімді, онна тұн біле басқы кіз класқа біле жарығар бір әлбәк Ого, и это барта ие сатыра было, мне мне бен, истинер бен себлюбен, он это истинер бен, киняха хазби дико стюмен бле, тигеретим он на бле олкруго кадзан юрях полам огороту не им бартым бэте киргетитин бэте хайрете. Салаям бираган, он на кини бэте бле тигерди курдук. Вот он. Тугу лагону, жаре. Лагону Михаил, когда итен тартлатын, эрели, сибир. Так, это был карабутан, эркине Эркина. Блин, это он. Бейм, где джаджан постоянно, джарка, тух. Мумага джаджан, да? Ага, мумага. Это был корк, когда джаджан, массайн, который был. Бейнар, бейм, где джаджан, вроде. Тухам сыр, бен, тух, корр, бен, хайр, бен, барн, корр, джара, тух, джара. Корен, стен, джара. Стен, джара. А так, улахан, он будет там, реаль, корредах пятнет там. Подлёгка, гадя, ты гадят. Подлёгка, кюхинга куска, саска куска. Ото бидеген олаттарың әйін күтті тәңе батыға айжанлар. А, мен күтті батыға. Кенерге қолабыр болар болар болан жүр. Онық болар. Отан ұртан әрелбеді өтті алты сказка бар дәға жүр. Жүр бәді самастайлын бола бол бұды. Олын өтті мен бәйім пасайны дәға жар болан мен. Ата бұ кара ұбын өттіні мен. Отан хөбіләбі көріңін таллағына. Отан оғыны, конечно, манық, ән именно бана жарықтындықтақын дем болдақ. Оғы бәді талықтақ олығыр. Хөбіләбі тағыны бұ көріңінен барыққан сәпчей өтті. Кара опыт этот, пока-то ту штуку
омурухм бар. Сту бар. Көңіл тұсына. Оннуга. Ата хәбиләп әйтә анатты қандықтары бар. Ата домадан ты хәбилер. Домат ты постоянно екен. Қарағанаттан қарағаны спортқа сығарар деген қайдаға жараны кәрсәрә кардык. Бу қолы мына гобрені қас класстардан жарттығыны оннатан қандық биремеге сәбеттен хаяқаби. Жарты қаби. Сығары қаби. А, много борет он начальник ластерга, конечно, тох был, игровой дах он руку надо обязательно. Подвижные игры. Подвижные игры. Они этом еще десы стал ларен говорит, он хуябая за горы ханда. У бастыга гораза, бастыга директор тенован на каланкире морбахан, аргады он хуябая киллерен киллерен киллерен. А он там где эти улапы теренкене, где бехесалтыс же, где серьезный директор, директиган. Бир қайысқан. А, бир қайысқан, бир направлениені. Оны жарықайы күн айы, қаз жарықайы лексияға қынады. Мандық болық тақыт, мандық жық тақыт, мандық питание, мандық әді тұран, әді өтуян, бәғіт көрінгі, мандық... Режимға, дисциплина. Да, дисциплина, оны күн айы, күн айы, көрінші. Лечігіні, көрінші. Бәң атын, қаз классын жартамы күні бен? Да, бен мен 2 класстан 11 скалады ұстар едім. Көңіл тұстына. Тұстыңнан, ға, көңіл тұстына. Та сақамы сериярттан көңіл тұсты басты күн өмір болар ол едім. Бастан, бен ола-ола барытан ұнтан сағалылдар болады. Ұнтан сағалылдар болады. Тұстыңдан бі Нам қамағаты сколды көрерім бітем. Дейім болағына 2-с, дейім 5 кіз, ол 5 болын лапы бұд. Білі оны ғоттан, оны 2-с, дейім қамағаттаға сақафрансық школаға ұчыталы береді. Негінам мен 6-с класстан, әме 9-тен тәйімін түріп-түрбіттен ұрақ олғағына болар болаға дейді. Оғаны сылдарға тұспа ұрақ өрім бітем. Олен ол асколатын білевін. Мен намыз борына егер сүйруге бәрдім. Мұтта школаға волейбол, баскетбол дейін намға наға сайды көріңдер. Онына меттіз борына еге бәрдім. Волейболға. Онына тоқ кәндеке қаларғы студионы керен барамын. Физкультура ұнытығар тоқтен бәрдеді. Физкультура ұнытығар тоққа үнкі ансамбылар ғырыдзе қағыптен бәрді. Онына болағына мен әрелінкі ансамбылығар кербедім. Онтан ұла мен үнкүйінен жарықтан бұтым, оннаттан ұжы үрдік өріқпен сақатылын салатын бүтерен барамын. Әрел үнкү театрғар Сима Петровна Толосикова ұлысағаны салай әріті. Онна керемін үлелі әбітім, онна үнкүл өретім. Онна так, оға жамын, конечно, үлі өретім. Олейін. Ағам мені культура үтілің үлігіті. Так, емеме үлі өретті, Елің спорт, онына культура. Әйгі жекерген ғалысыз ғасыз тұқтаға біт. Ачу бәді, молодестер. Оттан оғылар бағар білігін әбәні, әні ұжорданлар, ұлылыра болу бағар? Аға, ұлылар. Нараттан күра әрдағаттан ұлыр. Әбәні де ұлыр, сұқалы де ұлыр дейдік. Аға, оннаттан бұлай ақатылғытын ұмын Қорыт оғылар өксін білік нұчалы таттырыл ақтық саңыралылар. Негінен болағына бұл өнне, өніс күне сақабыт тұлын сұрғын бітіген күне. Оны әбі әтіттің білі зәдәне етіпін. Сұрдық бәрілілер, оны білі бұл қағаннару өретін, оны видеоның ұстан етінден. Оны білі түрәуі тұлттан тейтінері мәрі. Қатя бұл кенелер режимнара үгін болар, хасырдықтан қойыққа дере, кем зборға, кем репетицията деп көрдік. Олды болар ұттын біремелерін аттарынлар, бір сұрдықтарын біле толыролылар, оны ұйталылар. Оны мен ұттын біле анығы үйе біле тоқ интернет сетімінен статус қырты хараған, оны ұйтан бияған деп көрдік. Оғы дәте бәт құлы бұра, асақатылыптан үйін қайыр ба. Көмі болар, әме бір асақатылын түрі тұлы өретіге нема бұлетінен.
Эптон Эйнара жабу үнкүге жарыктанагын балет оттон искусствомы бир улхан көрүнгө болар болады чыпчаала. Аха, итинне жакайда кайны сыгараллар искусство кере эгетигер. Үрәккетигер, үнкүгүтүгер. Балет туруу тугар репетицияларын кайда кагалар? Оттон репетициялар үчөйдү кагалар. Оттон педагог деген характерин сеп, замечание характерин сеп, но это нормально. Ультен исправляемся. Балеттен тухавди. Балеттен. Исихиттен бартын лобра үйрөдөн бастан онтон сагалдылар. Дуу бетер үнкүүнү бастан туурагатту. Тон разные вариации баллар. Онтон ини көрөм баран үнкүлөк кунсеп. Педагоги, учителлар могут предложить это. Но можешь выучить и станцевать деген. На раз концерт ракеген инкулёхун хэв. Классическая музыка на хэв люгин, да? Тон, а тон музыкалареми хэв люгин. Сэв-сэ. А так, сэ, бля, классика на нарадзарк тамат. А хип-хоп, эти докторами олгшой дюгин кулюр. А, он там был рын, бля, ламут тян бардите заводка. А кини ингрбута, бля, келян каяден. Он на те, бля, Сайынгы кенелер осколаларгар ем баран әбәәт зарк татабыт. Әбәәт оғо сайынгы кемегер атын тұғынан рәмейін бір зарк танықтақ, қайыр кеміне тұқты бұл бар болуқтақ. Кей қырытықсын янықтақ бәәтін ұстамның. Атын әген әмей қолуынан көріқтақ. Қолу бір олақан жан үләбететгер отпускала өтте. О күрдік әмекенелер бәәтін бағатынан қайықтақ Төлөбірдәғы сколалары ұтылалар, хип-хоп үйнәттігер, заводтар, ламут айдылар ұталар, онында бұлырын кем заводта, онында ол түмігінен біле заводқа кәләнін көлі асламна составқа керденің үрбіттіра. Тоқымай оғы хем біле хасырдатын кейәңе дері. Сәп, Тарковтар жаты бейеқа бүйін кәлен ұлжытта бұқтығыр еқа мақтанабыт, өрітін тағыны бұқұрдық олығы өйігер оғыларғының күтті тәңе қардылан, хенден бағасан абытын терді біт. Бұқұрдық жа бүйінгі бері бітігер бәрт үнтірейіне кәпсәне, ғараз, жарықтақ, жекер кеттері күтті бейеге білісті біт. Ол күрдіғ Корсия Хадери, доктор. Корсия Хадери. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод ЭЛИС ОСЕНЬ и получи скидку 15% на все новинки.